Cara ampuh obati batuk dan obati susah pernafasan. Pertama, pilih 3 batang tanaman lengkuas yang masih muda. Lalu kita potong semua daunnya. Potong juga ujungnya seperti ini. Kemudian kita bungkus menggunakan plastik yang agak tebal. Ikat ujungnya menggunakan tali seperti ini. Kemudian kita cari batu untuk dijadikan pemberat. Tujuan kita di sini adalah mau mengambil air dari batang lengkuas. Cara ini dilakukan pada sore hari menjelang malam. Sekitar jam 6 pagi kita ambil airnya. Minumlah air tersebut ketika Anda sedang batuk